natin ang isang request. Bagat met kay kaidi anugan dat muntot ag subli. I am sorry tadya maikari napanalo kami di sakit na ideal daw api manaw ka sa di kapay pulos nagpakada. Rinuruwag ko tinagwayas sagbay nalipatan ka naming anuak nagparparit na nagkumabiyag ko ag subli ka hindi naglata kinit kita into nagsarang na sulit tutoy mata ako mitaken ka sa tubay pangato ken ipababa kastantot manang iparik na ang nagbiyagang nga awan ka. Babawikan na ang meres mo't nagpigduta. I am sorry, damage has been done. Tsak meting magarap sa maituran balay giket masarakan kalpasan na siya ket panawa. Takit ka sa tubay pangato ken ipababa kastantot manang iparik na ang nagbiyagang naawan ka ngem kinagpaiswanan na maililiwak lataken ka bareng no kabailak to aramiden na ito nagsarap ka kung silapan ka ipasulit tutoy mata ako may takit ka sa tubay pangato ken ipababa kastantot manang iparik na agbiyak kang naawan ka. malapdan
Daytoy rikna nga agladingi nga sikat malagip ko agsa sa inek daytoy puso tilak ame asaem kentuog jak maep tuy iliw ko ngem patase biyag ko nga ituren lupay na sakit nga awate tinagsina dua nga puso magpilpil natin turay awan ka tuy sidong ko jak tugang den nalipaten kaayat mo daytadong mo awan uparta tuy nga ayan sikalat makarignaang di kan tupulos malipatan na minsan nagbalin ka apaset tuy biyag ko agiyaman na tatimdeng ka anang paraniyag nalidem alubong ko biyag ko ay ayaten kaunay uray ang kandito'y denga jak maepe tuy iliw ko ngem padasek biyag ko nga ituren lupay na sakit nga awate tinagsina dua nga puso nga pimpinaten turay awan ka tuy sidong ko jak tugang den nalipaten kaayat mo daytadong mo awan uparta tuy nga ayan sikalat makarignaang di ka tupulos malipatan kada minsan nagbalin ka apaset tuy biyag ko agiyaman na tagimdeng ka anang paraniyang nalidem alubong ko biyag ko ay ayaten kaunay uray awan kandito'y denla kasanuka sengit nge nagit rak ngata bukod mo tay siksika uy buyae tetrago ta adawan
maila marikna may di bara ayat kukenta tap musika ay di uray maila alang yang sursurat ko tain ka at basa ngeno di mamde tarik na pagdayal ka na tumawag ka urunayek katawag mo biyako tapnon may katantay ta hilig mo bay ang mayep kaskuti I love you sikala lagi ko bukod mo tayong siksika buyae retrado ta adawa di mo kadila marikna may di bara ayat buketa ng musika kay di unay maila ang sursurat ko tain ka ang pasa ngeno di mamde tarik na pagdayal ka na tumawag ka urunayek katawag mo biyako tapos may katantay ta hilig mo bay ang mayep kaskuti I love you sikala lagi ko urunayek katawag mo biyako tapos may katantay ta hilig mo bay ang mayep kaskuti I love you sikala lagi ko sikala lagi ko idhan taat daan sumapaka dakur-kurangan sabay kumaan tag mapunas gurang kaniya masulak ka nonay atawe anapukawan dita kita taat daan sumpakan dakur-kurangan sabay kumaan dan mapuras gurang kaniya among adake nagpasulak kita nonday at
nagmasulak kita. Noon tay atawe anak bukawa kita di kari kita jangan tumpan ida anu gute na yaw awan dahil tuirik na isu asara sika nang punot tawa ka ngempat cenak kuman ay ayatin ka ngempat cenak kuman ay ayatin ka. Sa dinungan di ayan munata kaya't kukumpakin ka ngay puno sikakat tayo arapaap ko ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko sa dinuman di ayan biyag ko kaya't kukumakin ka ngay puno sikakat tayo arabaap ko ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko muray pa'y ang labas nitawid ikariken ka asika sikalae di ka masursuro di ako alipate muray pa'y andaan ko ichay tande
Gay puno sikakanay oti arabaap ko gatikat mo mabukaw dito'y lagip ko. Uray pa'y ang labas itawid. Ur-uraye di isa sangpet mo kaano nga tao biyag ko mailiw akong bara ni agit mo nadagsenin nagmarikrik na gapot na laos mailiw kukin ka tantanawagan ka abay titawa pare lumapasangpet ka aguraya biyag ko aguraya isasangpet mo malating itay unay tuy puso kapot kawan mo sibay ko aguraya biyag ko aguraya isasangpet mo masyan ka kadin kaniya rinaging nga agsangsan ita. Itisardam ur-uraye di isa sangpet mo kaano na tao biyag ko mailiw akong bara ni agit mo nadagsenin nagmarikrik na gapot na laos na iliw kukin ka tanawagan ka abay tikawa pare mapasangpet ka aguraya biyag ko aguraya isasangpet mo malading idan ito'y puso gapot kawan mo sibay ko aguraya biyag ko aguraya isasangpet mo masyan ka kadin kaniya agsangsang ita masyan ka adin kaniya rinabi nga agsangsang ita
Saan ko mga siya di pabasulin, no narak-rak tayan kelangin-langin. Sikat na lawag anang baybayan, sana klaan mo nuwag tuog ka. Umanay ken kan makita na iti maminsan, umanay ken kan tawag ken pa kumusta. Uray no nasakit pilit nga awate, no panunutek nga sika di ay ayate. Kaniya tinipelak di gumura diyan timpagan. Imbes ngay ay wenak saan ka inda danes na, kasta kadi tinaputno nga agayan. Siya ipabasulit, tumarak-rak tayan kelangin-langin. Kasikat na lawang anang baybayan, sana't laam mo nuwag tuog ka. Kung manay ken makita na iti maminsan, umanay ken kan tawag ken pa kumusta. Uray no nasakit pilit nga awate, no panunutek nga sika di ay ayate. Punpunuak kaniya tinipelak di kumura diyan timpakan. Imbes ngay ay wenak saan ta inda danes na, kasta kati tinaputno nga agayan. Kasano ngay paten ko di kasken ka, martirak na puso ayat mo jak marik na at patay kun jak marik na tadong mo. Kasanuwa jak kuten panagtuog ko, inon punuak nagkurkurang kaniya tinipelak di kumura diyan timpagan. Imbes ngay ay wenak saan ta inda danes na, kasta kadi tinapudno nga agayan. Kasta kadi tinapudno nga agayan. Kasta kadi tinapudno nga agayan.
kanti ko nagngem saan tanairwama ayan anay sansangayan ayan akin nalikaguman naipaay mo pudno pakaragsakan urayawan ka malaglagip ka dagiti na daw amin na makikita dagiti naruay na inangaw ta tumrem luluwa tunggal mapanunod ka agnanayon kay ayaten ka ipatpateken pudno adungdungwen ka uray pairo imbatayo ka pimanaw ka at di nagpapada magudas man na ito'y biyag ko agmay-may sa kato'y puso unayawan ka malaglagip ka dagiti na daw amin na makikita dagiti naruay nga inangaw ta tumrem luluwa tunggal mapanunod ka agnanayon ngay ayaten ka ipatpateken pudno adungdungwen ka uray paino impatayo ka pimanaw ka at di nagpapada magudas man na ito'y biyag ko agmay-may sa kato'y puso agnanayon ngay ayaten ka ipatpateken pudno adungdungwen ka uray paino imbatayo ka pimanaw ka at di nagpapada magudas man na ito'y biyag ko agmay-may sa kato'y puso magudas man na ito'y biyag ko agmay-may sa kato'y puso mensahe para ken ka sa dinuman ti ayan mo malaglagip ka na ipaneknek ko kinapudno
malipatan, dito'y biyag ko. I love you, di mensahe para ken ka sa dinuman ti ayan mo. Malaglagip ka na ipanegnek kon kinapudnot ken ka, adi ka malipatan, dito'y biyag ko. Iti panagmaymaysak, di mas maalam ti iliw ko, kumusta nga tan ni ay ayate, kun kunaday to'y puso umanay laeng, kaaken ladawan mo nga iso ang ipapasa to'y iliw ko. Mensahe para ken ka sa dinuman ti ayan mo. Malaglagip ka na ipanegnek kon kinapudnot ken ka, adi ka malipatan, dito'y biyag ko. Iti panagmaymaysak, di mas paalan ti iliw ko, kumusta nga tan ni ay ayate, kun kunaday to'y puso umanay laeng, kaaken ladawan mo nga iso pangipapasa to'y iliw ko. Iti panagmaymaysak, di mas paalam ti iliw ko, kumusta nga tan ni ay ayate, kun kunaday to'y puso umanay laeng, kaaken ladawan mo nga iso pangipapasa to'y iliw ko, nga iso pangipapasa to'y iliw ko. Tuy pusok ket na ikalang
Tuy pusok ket na ikala nagiptut kiletaan kasalajak palasatan panubok anaruan ngaing kain sangban duy di tilubong ko ket nagsagabog ket limgo kaasit di Diyos Apo ket nailiw-liwang ko di panangirurong mo di indagalay ko apatan to ket kasalagan agset itigros yabitin na panagkaidaros di magterap asi aano dapat check katundeng to lalaki ang mangilala ayat nga ikainwawa ikakarangalangon puso ka na ilog-log kalasag ko tiyak na tayo ta idiliday anak pasarang ragsak ti simbukan nga awan iti pumatman kinunang kaniyak kidi nga umadayo ka ngem sulian nakdo day dati ka rin biag ko pusok ng namnama ke inuturay ka aldaw ang naglabas kanayon ka asiksik gaan tawag mo ken suda awan man din nang mauran di tunggal darikman nung inak at may maysa awan di barik na no dilak sa empty kaungga di baten kan kuna ngem di ka baelan day ti puso daagin ganita ay ayaten kalata tawen nga naglabas diyan anang kalipan apay nga minatig ka palipatan tinoran-noran sika tiyak dato'y kaunggang lupay tuwid ka guminsukat mo di sabali sangit ni ayan-ayat intaman inwaksi di ka palipatan aniyan nga nagsakit idi mapaneknekan nga adan sa bali diin ka insukan sa emket pandusa diin ka insubat na puno nga ayan pusok lae tinusugan abdes kinsen na iptura alak abet ti pandusa apay nga minating ka palipatan
Basol ko kadis kam detoy nalipaten ka kaong ganto'y puso. Basol ko kadis duwewang sikat dito'y panunod ko. Jakon madaeran naipuri sa sae let ang barukong ko amang lemes manggudas tuy biyak ko. Awanin day di ayan anang balot nga irong kakawat ni ayan kasaman niya ko pa di nagsakin na sabi ang balikan na mapiyakin ka tanatalkin to'y puso ken rikdan ngem kaya upaw di ayat mo di mapagpiyaharan awang senserbin na di ayat nga naging paring na nga inak tinag-ibig titalengken ng nama nagsulbo nagbunga dagiti nga rapaan nga intang inuli ti kariken sa mata ni siyang tunay pumusay lagim mo't tulaeng mangyang tinaglaban nagkupire ng kalmanta naputarakan na kasabi sa magpasantan pag nagkero tayo nga ayaan. Jak minamnama akas to'y tiyatin mo ang kalak-aman inyawat ko to'y ayan ngem paitin kain supawan sa luwa pangitan inwati to'y puso kag may maysa nga aglang-an inpaay mo apan luhusan awang senserbin na di ayat nga naging paring na nga inak tinag-ibig titalengken ng nama nagsulbo ng bunga dagiti nga rapaan nga inna binuli di kariken sa patang di siyang tunay bumusay lagim mo't tulaeng mangyang tinaglaban nagkupire ng kalmanta naputarakan na kasabi sa magpasantan dinakil tayo nga ayaan.
ti karma dagiti inaram mo ti param at tao ketlak amen to dimkad mo dagiti kagayam mo adut sa ura liklikod mo skat nakasagor ay nagsaya at na ngem nabud puro pangiwat na salhit nga chismosa agaramit istorya iwaras-waras da di nga makatala dagiti iwat da gaput da kes nga apal da ti dagtuma ay nakakatawan laeng at piner dyan na nga agkakadloa awan krenot ngiwat da sangit nga chismosa agaramit istorya iwaras-waras da di nga makatala dagiti ngiwat da gaput na kes nga apal da ti dagtuma ay nakakatkatawan laeng at piner dyan na nga agkakadloa ay nakakatkatawan laeng at piner dyan na nga agkakadloa sakit karang kaniya asika makitkita kadawang di ay ayaten nanangisok at ang kaniya panagkipkibin nyo adwa madududuk day tuwirik na sasainek ang puso jaklat na ni kaskaso nasay saya at lakuman nga di ka na am mo jakuman masagsaktan na aramid mo palubusan na kadi nga umadayo tapnon mapanunot mo adua basol mo jakmari na ti pamatek mo nagbalbaliw ka lim mamiis ka sabay na maawatan na ken palumusan na awanen ni aya sakit para kaniya sikat makitkita kadawang di ay ayaten nga nangisok at ang kaniya panagkipkibin nyo adwa madududuk day tuwirik na agsasainek ang puso jaklat na ni kaskaso nasaysaya at lakuman nga di ka na am mo jakuman masagsaktan ka inaramid mo palubusan na kadi nga umadayon tapnon mapanunot mo adua basol mo jakmari na ti pamatek mo nagbalbaliw ka lim mamiis ka sabay na maawatan na ken palumusan
naglabas kanito anak man ragsa kasman nawan dawe ama magsina kadata ay di may sanga aldaw hingkanay dali iti sakit ginabanam ni patay ayat mo lang adi umadayo ngamanian ngapit ni kasa kapilit na iniyadayon ka aniya pa'y serbiti biya nuawan kan dito'y dena numan makataladawa kasla iti kalman dagat sibay ko napnuan lagip ken karayo napilit na inihadayon ka aniya pa'y serbiti biya nuawan kan dito'y dana itantawan kat din na kay liukod barat arakop mo sa dinuman ti ayan mo di agkupas patay kukin ka dena aniya pa'y serbiti biya nuawan kan dito'y dena manipot pa'y naipas ngaya gapukan niya naglakam ka iyadong ariga katang ado arigat
adu apanawen tawen naglabas nasur-sur iti aglayas adu abisyo gapot kinapaidam ligas at kaniya itan napanunod ko iagbabawi dimdem ti oras iti panagsubli sidong mo tatangko inang agumbi awan kameten iti panagsubli apay Diyos ko kastoy gasat ko isublim kaniya tinadungo at tatangko sumangpet ka kadin alam naawan pangidas ila iti problema kastoy gayam ti awan adu aladingit tina masagra itan napanunod kong di agbabawi dimdem ti oras iti panagsubli sidong mo tatangko inang agumbi awan kameten iti panagsubli apay Diyos ko kastoy gasat ko isublim kaniya tinadungo at tatangko
niya, tinadunggo at tatangko. Wondershare Video Converter Ultimate makes life easier by providing you with a variety of video tools. Biyag ko agawit at tulata, taparaken ka tiragsak amarikin na. Dito'y pusok sikat iyar ara sa asna, kinadungo nga impaay mo nagpaiduma. Wen biyag ko agkawit at tulata, tapno kage nay duling ana pala basta. Uray no dagituyen tilini pati panawen, di ka madanagan bukod ko to'y nakem. Agawit ak kitagawit ak tulata, tapno di ta denam agbyag manen di arapapta. Umadawak ipigsa amang tapaya, iti tunggal adang tinalupoy
asaka. Agawida ket agawida tulata, day di mangga nakaikuritan tinaganta. Isut seniyan asibibiyag latta di kari, uray dungteng tinadawel apanawen bintu mamkin. Wen biyang ko, awit ko, itat malaygi, uray inawis na tisulisog jak nagkiri. Di nakabaelan ayat ko ken ka nasudi, kasta kumamet pamateg mo dim narupsi. Wen biyang ko agawida tulata, tapno kagek nay duling anapalabasta. Uray no dagituyen tilinipat ti panawen, di ka madanagan bukod kutoy nakem. Agawida ket agawida tulata, tapno di ta denam agbyag manen di arapapta. Umadawak tipigsa amang tapayang, ititunggal adtang tinalupoy asaka. Agawida ket agawida tulata, day di mangga nakaikuritan tinaganta. Isut seniyal asibibiyag latta di kari, uray dungteng tinadawel apanawen bintu mamkin. Isut seniyal asibibiyag latta di kari, uray dungteng tinadawel apanawen bintu mamkin. Nasabat, bumakit, ngem nalabsat, inismak, ket kimitmak, nagtibayo, tuy kaunggak. No tilanga, di met paudi, di pamaginawaw sexy, agtawen santi 60, lungay na pailat makagargari. Umakit nga agpaisong, napigsa pailat inababato, makaalino ti batong na, makaparuso pailat kinina. Agbabaketa, isut kun kunada kaniya, uray maluyo wendak di dametrik na, tuy marik na. Agbabaketa, di dangami na mutiganas, di bakit akainayan aya. Agbabaketa, puno nga agbabaketa, di dangami na mutiganas, di bakit akainayan aya. Di pumatul iti bakit, kaskala agdat langit, awan sa pulem ti kinasam i arakok na ken inage.
Di bakit nasingsingpet, nabangbanglu awan mintis, uray no kuribet-bet, awan sa pulem minagkinagaget. Nagkelarino tay kunkunada, nga amoy lupa ti angot da. Di bakit akarumansa, nagpayduma ti ganas na. Agbabaketa, isut kunkunada kanya, uray manuoy uyawendak, di dametrik na, tuy marik na. Agbabaketa, udno nga agbabaketa, di dangamin na mo ti ganas, di bakit akainayan ayan. Agbabaketa, udno nga agbabaketa, di dangamin na mo ti ganas, di bakit akainayan ayan. Ipumatol iti bakit, gaskala at datlangit, awan sa pulem ti kinasamkit, arakop naken inagek. Di bakit nasingsingpet, nabangbanglu awan mintis, uray no kuribet-bet, awan sa pulem inakinagagek. Nagkelariro tay kunkunada, nga amoy lupa ti angot da. Di bakit akarumansa, nagpaydo